الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله ربنا الأعلى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz biz insanlarnı yaratıp bu dünyağa yolladı ve bizden istegen, yap, yapılacaq, yapqan, yapmağa bizden yapmamıznı istegen şeylerden birisi de eyilik yapmaqtır. Kâinatnıñ yaratılışında, Bu dünyada yaratılğan er şeyde ve barlıq aleminiñ bir-birinen munasebetinde asıl olğan şeydir eyilik, eyilik yapmaq, yani bir özümizge ya da başqa insanlarğa fayda ketirmek, hayırlı bir işler yapmaq. Yüce dinimiz İslâmnıñ yollanuv ğayelerinden birisi de, elbette, eyilikniñ yer yüzünde yayılması, yer üstünde eyilikniñ, yahşı areketlerniñ yayılmasıdır. Ve, elbette, aksine, yaramay olğan şeylerniñ, yaramaylıqlarnıñ yoq etilmesidir. Er bir musulmannıñ olması kerek olğan vasıflar bar. Ve oña köre de er bir musulman asıl olaraq eyi insan olmaq kerek. Yani başqa insanlarnen munasebette eyilik yapmaq kerek. Bundan ğayrı, elbette, er bir musulman salih qul olmaq kerek, yani Yüce Rabbimizge yönelip, Allahqa temiz yüreknen ibadet qulluğını etmek kerek. Ve bu eyiligini yapmaqta, yapmaqta, elbette, eyiliknen beraber, eyilik niyetinen ve yaramlıqnen küreşmek ğayretini başqalarğa da aks ettirmek kerek, başqalarğa da bunı añlatmaq kerek. Yani nedir ki, musulman Em özü yahşı şeyler yapmaq kerek ve yaramay şeylerden uzaq olmaq kerek, em de başqalarınıñ da yahşı şeyler yapmasına sebep olmaq kerek ya da başqalarınıñ yaramay şeylerden uzaq olmasına sebep olmaq kerek. Ve buña dinimizniñ bir printsipi olaraq, er bir musulmanda olmaq kerek olğan bir vasıf olaraq emr bil ma'ruf ve nehy anil münker dep aytıla, yani yahşılıqqa tırıştırmaq ve yamanlıqtan uzaqlaştırmaq. Bizim cemiyetimiz, musulman ümmeti, işte bu printsip vastasınen daa da yahşı bir cemiyet olmaqta ve insanlar bir-biriniñ cemiyetniñ daa güzel, daa ileri seviyege kelmesine yardım etmekte. Er bir musulman asılında imanlı, vicdanlı, merhametli olmaq kerek ve böyle insanlardan İslam ümmeti yerine kele. İslam ümmeti aqqında ise Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde oquğanımız Ali İmran suresi 110-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Allah yani böyle dey, Siz insanlarnıñ eyiligi içün ortağa çıqarılğan eñ hayırlı ümmetsiñiz. Yani musulmanlar eñ hayırlı ümmet, insanlarnıñ eyiligi içün ortada barlar. Siz eyilikni emir etesiñiz, fenalıqtan red etesiñiz ve Allahqa inanasıñız. Aysa, er bir musulmannıñ yapacağı iş, elbette, eyilikke alıp barmaq, yamanlıqtan uzaqlaştırmaq ve Allahqa inanmaqtır, elbet. Ve bu noqtai nazardan iman, yüregimizdeki iman, Allahqa inanğanımız ve eyilik yapmaq bir-birinden ayırılmaz. Çünki bir de bir insan Allahqa inandımı, musulman oldımı, artıq eyilik yapar ve yamanlıqtan uzaq olmağa tırışmağa baqar. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, hadisleriniñ birisinde böyle buyurğan edi, Eyilik, güzel ahlâqtır. Yani, güzel ahlâq asıl eyiliktir, dep buyura. Ve, elbette, güzel ahlâq içine kirgen bütün yahşı asletler, yahşı çizgilerimiz, adalet, merhamet, sayğı, doğrulıq, vefa, sözünde turmaq ve saire, bular episi birer eyiliktir. Yapqan eyiligimizniñ bir parçasıdır bizim güzel ahlâqımız. Yeter ki, güzel ahlâqımız olsun, artıq biz bir çoq eyilikni yerine ketirgen olurmız. Elbette, mümin böylece eyilikni temsil etmekte, yani eyilik degende aqılğa musulman kele. Ve oña köre musulman er bir areketinde eyilik yapmaq kerek ve elbette ki, eyilikke davet etmek kerek. Başqa insanlarnı güzel şeyler yapmağa çağırmaq kerek. Ve çağırğanda, bunı teklif etkende, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, ikmetli tilnen, güzel ögütnen ve doğru bilginen areket etmek kerek. Yani, sen böyle yapmaq kereksiñ degil de, Güzel bir şeyni aytsaq da, yani güzel bir areketni yaptırmağa istesek de, böyle yapacaqsıñ deseñ insanğa, insan bunı yapmağa istemez. Amma güzel tilnen, ikmetnen, bilginen bunı yapsaq, elbette, onıñ tesiri büyük olacaq, inşallah. Ve kene de Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Buharide keçken bir hadis-i şerifte bizge bildirgeni üzre, er bir musulman qolaylaştırmaq kerek, zorlaştırmamaq kerek, müjdelemek kerek, nefret ettirmemek kerek. Ve er bir musulman bir başqa insannıñ, bir başqa musulmannıñ yapqan areketlerini begenmese, onıñ aqqında güzel tüşünmek kerek. Yani güzel tüşünmek musulman içün asıl bir vasıf olmaq kerek. A, o yaman insan demek yerine, fitnege qozğacaq sözler aytmaq yerine, inşalla, yani güzel bir niyetnen yapılğan bir arekettir, dep böyle tüşünmek kerekmiz, elbet. Ve elbette, er bir musulman Ne qadar eyilikke tırışmaq kerek ve tırıştırmaq kerek olğanı kibi, yamanlıqtan da uzaq olmaq kerek, yaramay areketlerden, günahlardan uzaq olmaq kerek ve başqa insanlarğa da yaramay şeylerniñ ögüni qapatmağa tırışmaq kerek eñ güzel şekilde. Ve insan özü yaramay bir şeyni körgende buna köz yummamaq kerek, buna Eñ yahşı Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ oquğanımız, arapça oquğanımız hadis-i şerif bunı añlatmaqta. Müslimniñ hadis kitabında, cıyıntığında buyurılğanı kibi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İçiñizden biri bir yaramaylıq körse, onı elinen deñiştirsin. Buna küçü yetmese, tilinen deñiştirsin. Buña da küçü yetmese, qalbinen açuv duysın. Bu soñkisi, yani qalbinen açuv duymaq ve tilnen, qolnen areket etmemek imannıñ eñ aşağı derecesidir, dedi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Bu demek degil ki, biz bir kimseni zorlap bir şeyler yapacaqmız. Vaqtı, yeri kelgende bir kimseni qorçalamaq içün küçümizni da, sözümizni de qullanırmız. Amma bazı yerlerde, elbet, bunı güzel şekilde, aytqanımız kibi, yapmaq kerekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, aziz musulmanlar, aysa Peyğamberimizniñ aytqanları, Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimizniñ aytqanları üzre biz bilgimizden, tecribemizden faydalanıp, küçümiz ve imkânamız yetkeni qadar eyilikni özümiz işlemek kerekmiz ve başqalarğa tevsiye etmek kerekmiz, alıştırmaq kerekmiz. Ve ne qadar biz yamanlıqtan özümiz uzaq tursaq, başqalarğa da yamanlıq yapmamağa ögretmek kerekmiz ve yamanlıqnıñ ögüni qapatmaq kerekmiz. Bu, er bir musulmannıñ, er birimizniñ boyun borcumız ve insaniy vazifedir. Ve soñunda hatırlatmağa isteyim men, sayğılı cemaat, kene de etrafta yuqunçlı hastalıq yüre. Başqalarnıñ hasta olmasına sebep olmayıq. Oña köre camige kelgende tedbirli keleyik, maskamıznı taqayıq, yanımızğa namazlıq ketireyik. Namazdan soñ bir-birimiznen quçaqlaşmayıq, qollarımıznı tiydirmeyik bir-birimizge ve cuma namazğa turğanda aramızdaki mesafeni qorçalayıq, yani bir-birimizge omuz-omuzğa turmayıq. Bu sünnettir, amma böyle bir kimseniñ ölme telükesi olğanda bu sünnet terk etilir. Ve oña köre de biz aramıznı qaldırayıq. Şimdi farz namazına turacaqmız, inşallah. Farz namazımızğa turğanımızda aramızda mesafe qalsın, bir, bir yarım metr aramızda olsun. İnşallah, er kes camide sığar, yer olmasa, tışta da yerler bar azırlanğan. Oña köre de buña riayet eteyik. Çünki eger biz buña riayet etmesek, Alla saqlasın, yarın bir ya da bir qaç musulmannıñ hasta olmasına ve belki de bu dünyadan ketmesine sebep olmamız mümkün. Yüce Rabbimiz bizge em özümizniñ sağlığımıznı, em de musulmanlarnıñ sağlığını eñ güzel şekilde qorçalamağa nasip eylesin. Musulmanca yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmiddîn, ve annâ ma'ahum bi'afvike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din. Ve ellif beyne kulûbil muslimîn. Ve vahhid sufufahum. Vecma'a kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim.